Mo jibonot ecche te edokkani PAN card ego dine apply guri di pelunge. Eye so ibet mui tomare ekka guri degang. Eye ego dine ecche olode 30 tarik December majot apply guri donge. Eye serial number un degor. 50-chan apply guri donge ego dine. Te ecche ei video bo banana uddessogan olode tomare mui hudukkani PAN card apply guri dong senotte noi. Jara jara nahi mane tumi PAN card apply guri dibar sor, tomattei mane banei dongotte. Hitte nahi tumi ek dagi hobor no po bol muiyo PAN card apply guri donge sen. Iye degor ibet mui ego dine hoi jonore mane PAN card apply guri dilung. Te senotte jara jara tumi PAN card apply guribar sor ba apply guribatte age, te tumi more contact guri pariba, more contact guri gurai tumi toma document ani WhatsApp-ot di padi pudai tumi mottun mone hole PAN card apply guri pariba. Te se barayo jara jara tumi PAN card apply guri didi di ek tenga hamibar sor, te tumiyo mone hole more contact guri pariba. Mor olode ekko PAN card-o course age, jot nahi mane detail guri mui Changma hodadi sige dong hengerine PAN card apply guri di pare mobile-ottun, hono laptop no lakke bade, printer no lakke bade, bana ekkan mobile-ottun mane apply guri di pare de ai de. Te senotte jara jara tumi manjore PAN card apply guri didi di ek tenga hamibar sor, te tumiyo mone hole more contact guri pariba, contact guri gurai se course-o mottun hini pariba. Te course-o daman olode agedi mane ekka sosta elo, ikkun olode din din mane daman barangor. Te agedi olode 399 tenga, te sittun olode 800 gocchong. Te iye degor 800 gurinei mane ektal ektal manje hindon. Te ikkun olode ektal ektal mane PAN card banei padonne te manuchchune aro ikkunu mane ekka daman bareyong. Ikkunu 900 tenga gocchong. Te senotte aro do onlen future-ot daman barei parongoi mui. Te bari no tangotte jara jara tumi se PAN card-o course-o mottun hini hunai sigi sugai PAN card apply guri didi di ek tenga hamibar sor, te tumi mone hole se course-o mottun loi pariba. Te ibet jidukkani manjore mui PAN card apply guri dong, te ibet olode amar adammiyo agon, te se bara duro durottuno mane agon de ai de, duro durottuno mane PAN card apply gocchon de, iye ibet olode mui tarare PAN card-ani apply guri donge. Te ibet olode bana mane online-o form-ani fill up guri dong, te aro offline-o form-ani mane scan guri guri sini upload guri dibem, iye degor ibet upload option-ani ecchon oni. Te senotte ecche video bo banana uddessogan olode ego dine mane hudukkani PAN card apply guri didong, tumi ibet nije dela. Te apply guri donge mui seno hobor pela. Te senotte jara jara tumi PAN card apply guribar sor, te tumi more iye degotte WhatsApp number bot tumi contact guri pariba. Te senotte ecche video bo banana uddessogan olode hitte banelung bekkune buji parila. Ecche video bo endoge, te aja guri ecche video bo je tumi hamakkai guri like guri diba, share guri diba. Te video bo hinja lakke sen hamakkai guri comment guriba.